Assam Tet Provisional Merit List along Dibakar Soikia Lapen Pompirani Deka Atum STH category along Amen Keklang Dondrok Apotak Inglong Aradatum Mangkukrong Kedamtang Here Nipai Krener Kep Bhomta Ani Kepang Dakpon Assam Tet Provisional Merit List along Dibakar Soikia Pu Abang Pu Lapen Pompirani Deka Pu Abang Pi Atum STH category along Thanbang Anghoi along Amen Keklang Dondrok Ke Mang Humeme Lapen Caste certificate kipipon atum aphat sodak pen ingsai rek nang jipusi inglong arat atum jethan pon renti bangsolam ki keklang lake Morigaon district lapen Bongaigaon district along non hepjong Assam elementary education pen kepang dakpon lower primary Lothanbang STH mate ST Hill mate inglong aso apharman anghoi along Inglong aso kalipin abang pu Dibakar Soikia Lapen Pompirani Deka Atum Aphan STH anghoi along amen klang dondrok koson se inglong aso kalipin atum le inglong aso anghoi kachepalong dun lok Dibakar Soikia komadlo Lapen Pompirani Deka komadlo latum banghini aphan caste certificate mate tribe certificate komasi kipilo Labangso Alam Kachini Japan District Press Club of Karbi Anglong Pen Education Secretary in charge ahin pen All Assam Tribal Sangha Akong Chunbang Aditya Khaglari Aphan Fun pen Birta Enlo Birta kiri dunlong atengke Soikia Lapen Deka Po Akur Aphan ke All Assam Tribal Sangha ahin pen ke caste certificate Pipon Longle Lapen Prabjin pen Assam Education Minister Dr. Ranos Pegu Aphan Bangso Alam Apotak Pinpur Alo Palipo Lapen Bangso Apotak Sodak pen Pari Tarlipon Popusi All Assam Tribal Sangha Akong Chunbang Aditya Khaglari Pen District Press Club of Karbi Anglong Aphan Education Secretary in charge Pen Lamchak Chipipon Pinpur Dame Pachuning Need Mate National Eligibility Kam Entrance Test Asat Lang Along Ta Bangnerke Inglong Aso Kalipin Atum ST Merit List Anghoi Along Amen Klang Dunlo Langdamlo polotang di ilitum inglong aso aphan kici aso atum nang kilang rem lapen inglong aso anghoi nang kitiloklo non amat ke Assam Tet asat lang along Morigaon lapen Bongaigaon district along kedo inglong aso anghoi si nang thibomlo lapen akaprek a district along ta klang ta hai pusi chethan renti moke Karbi Anglong lapen Assam along ri along a district pinta inglong aso anghoi nang kitilap ji angring thepik khangjang lo pusi ongdung arartum chethan pon renti lase sankur Karbi arartum bangso alam aputak cherok tok nang ji lapen akenang sot thepik binong News Desk Report, Karbi Daily News.